Haino hai khoroksa Tiprajwk hamjwk malkhungni driver bai blackmail khlaijakmani kok sulsamung kasui phaikha. Paithago malkhungni driver ni mungwi thanao khlaijakha FIR. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, lai thangnai tal dok swkang Tiwandra amchaini tongnai khoroksa hamjwk tei khoroknwi khoroktham borok a amchaini Arun Sarkarni malkhung reserve twlangwi picnic thangmani koktwma. Picnic chabaimani yagulo a hamjwk Chandiban lake o tukunani thangmani koktwma. Aphuruno khogwi a hamjwkni photo tisakha malkhung driver. Aboni salnwi salthamni yagulono a hamjwkni mobile o photo horwi blackmail khlaimani koktwma. Abai patimungni yagulono a hamjwkni nogo thangwi romphre sokre khlainani naimani koktwma kasui phaikha. Aboni bagwino puila Tiwandra outpost a malkhung driver ni mungwi FIR khlaijakha. Aboni yagulono a malkhungni driver no arrest khlaijakmani, phiyaba kisachuk salni yagulono phiyogwi rohorjakmani koktwma kasui phaikha. থানাতে আইসে স্যার, আমি একটা অভিযোগ করতাম। ওই অরুণ সরকার, আমরা একটা পিকনিকের মধ্যে গেছিলাম, একটা ড্রাইভার আসলো, এর মধ্যে আমরা এখানে পিকনিক করে স্যার, খাওয়া দাওয়া করে স্যার, আমরা স্নান করতাম গেছি, গোপনে আমার ছবি ভিডিও বানিয়ে স্যার আমার ব্ল্যাকমেল করতেছে। আর বাড়ির মধ্যে হের কথা না শুনে আমার মারধর করতে আইয়া, এরপরে দিয়া হের কথা যদি নেই, বাইরে যদি না নামলে আমার মাইয়াফুয়া পুইরা মারি লইব। এরপরে দিয়া আমারও ধমকায়, কয়, হেতের কথা মতন চলতো, বাড়ি যায় আমারও জবরদস্তি করতো। এরপরে আমি যেন বারে বারে কইছি, আমি থানাত যাবো, থানাত গেলে আর কেউরে জানাইলে আমার সবাইরে মাইরা লইব, বাড়ির মধ্যে আইয়া ছাড়া। আর হ্যাঁ, ছাড়া আমার তো স্বামী নাই বাড়ি, আমার তো মাইয়াফুয়া আছে, আমার তো ভবিষ্যৎ আছে, আমার তো মান সম্মান একটা আছে। Aboni bagwi paithago tei mungsa lama kwrwi wngmani bai Melaghor thanao thangwi FIR khlaimani koktwma kasui phaikha. Patimungno twi tabuk tamo saktharmung naharna bo police jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.